Karakantenchi Camp ta un e ta un proyekto ku a siña nos asina hopi. El a siña nos konosé mucha di hopi mas serka. Di sinku dia ku nos ta keda ku nan di mainta te atardi ta hopi kos bo ta siña. E e muchanan, nan alegria, nan forma ku nan ta kompartí e informashon, nan forma ku nan ta deal ku bo, e emoshon, e entusiasmo. I e momento final ora ku nos ta clausura e kampamento, e show ku nan ta pone den otro, nos ta pone den otro pa pa nan partisipá i e tristesa ku hopi bia bo ta mira tambe den nan kara ora ku e camp terminá ta e satisfakshon di mas grandi pa Karakantenchi Camp. Durante tur e campnan ku nos a organisá nos tabatin e plaser, e honor di por a traha ku diferente hóben, adulto, ku a motivá e muchanan aki pa partisipá den un kampamentu. Tur mucha ku drenta di djaluna i sali djabièrnè, bo ta mira un kambio enorme den nan desaroyo, bo ta mira un kambio grandi den nan forma ku nan ta deal ku otro mucha, den forma ku nan ta komuniká ku otro. Mi ta kere tur eseinan ta e ingredientenan ku a hasi ku Kerekentenchi Camp, ku ta e camp ku a yega asina serka di e muchanan i tambe nan kurason. Mi ta kere ku ta momento pa yega na e final, pakiko? Pasobra e dies kampamento, ku esaki anto dies kampamento, nos kier termin'el ku e mesun team ku a kuminsá ku nos na 2008. I i mi team ta birando grandi, e muchanan ta kresiendo, e hóbennan ta kresiendo. Anto algun di nan ya kaba e studia Hulanda, otronan a drenta merkado laboral ku ta hasi difisilmente durante e siman di camp nos por haya nan input mirando ku nan tin kompromisonan laboral. Hóbennan ku ta birando grandi, ta kresiendo i tambe muchanan ku a kuminsá ku nos na e promé camp i a sigui ku nos durante e ultimo tur e campnan tambe ta kresiendo, ta birando grandi i mi kier a sera e kampamento ku e mesun ekipo aki, un parti di ekipo ku a kuminsá ku nos. I e muchanan ku a kuminsá ku nos tambe, klaro, muchanan nobo ku a keda bin tambe den transkurso di e kèmpnan ku nos a organisá pa nos klausura bon, nos klausura bunita i nos gradisí di un forma úniko ku un show grandi, ya ku tur nos kampamentonan ta konosí ku ta sera ku un show pa mayor i e biaha nos kier a bai mas grandi serando e kampamento ku un show speshal na Kas di Kultura. I asina mira atras djes kampamento ku sigur ta bai keda komo rekuerdonan Inolvidabel pa nos i pa tur esnan ku a pasa den nos trayektoria di Kerekentenchi Camp. Mi ta kere loke a hasi nos kampamentu uno úniko ta e forma ku nos ta proyektá nos kampamentu, e forma ku nos ta ehekutá nos kampamentu. Nos no kier p'e ta un kampamentu ku e muchanan ta bini, nos ta bai den bus tur dia, kore rònt di Aruba. Nos kier un camp unda ku nos ta bai krea un entusiasmo den e muchanan pa partisipá. Hunga, komuniká ku otro. Dor medio di nos aktividatnan ku nos ta hasi, dor medio di weganan, dor medio di preparashonnan pa e show final. Bo ta mira e muchanan trahando hunto den un forma saludabel, den un forma bunita i ku ta laga nan sinti ku nan ta den un ambiente diferente. I e momento ei dunando tur nan empuhe pa e final di e kampamentu. Nan por bira e grupo kampion di nos kampamentu. Mi ta kere tur e ingredientenan aki a hasi ku nos kampamentu tabata asina eksitoso, asina grandi i dado momento ku asina bunita. Mi ta konvensí ku e último aki ku ta number dies lo bira esun di mas grandi, mas bunita tambe, mirando ku ta e último. P'esei mi kier hasi un invitashon na e mayornan ku ainda no a inskribí e muchanan ku Den un of otro campamento a join nos pa bin join nos den e ultimo camp cu ta cuminsa djaluna awo 21 di juli 2014 y pa nos cana den 6 dia di campamento y finalmente dia 28 di juli show final den Cas di Cultura. Claro ta bay tin un costo pa e show final den Cas di Cultura mirando cu lo bira show di e cuatro gruponan y aparte di esey lo ta bay tin un show pa mucha di cual entradanan lo wordo Bendí na públiko en general. Klaro e mayornan di e muchanan ku ta den ku ta den kampamento tin e promé prioridatnan pa kumpra ticket. 150 ticket so nos ta bai tin pa públiko en general, ya ku e promé ticketnan lo ta speshalmente pa e mayornan i famia di e muchanan ku ta bin join nos den nos último kampamento. E kosto pa ticket ta 15 florin, mirando ku e gastonan ta enorme pa pone un show den Kas di Kultura i e show lo wòrdu akompañá pa diferente gruponan di baile, artistanan infantil, Ku show di magia, obranan teatral i asina nos kombibí, selebrá i disfrutá e último camp ku lo bai den historia di Kerekentechi Camp.